eksülerõdurin nattise. On õhtumaastik lahtin nagu maal. Veel kestab kaugust pilgul linguvise. Veel voogab avaruste suur koral. Keskpäeva oli terviklikult ise. Sul oli kindel mõiste, koht ja kaal. Nüüd pimedas all tähe sündimise. Sind riivab hämmastuse külmistraal. Mis tarvis tiivad anti lindudele? Kust alguse saab hingel lendu tung? Miks mõni mööduvulm on piinab ele? Sild mingi kulge paistult kaemusele. Neis suudab kaugemale jõuda kung. Vaemate kilde kokku seletele. Nüüd läbi unuvate õhtute kaob mõte nagu hilinenud regi. Mis sa jõid ei hävine, ta magusust jääb küllalt janussegi, et sinu tee on meeletuse tee ja sinu laul ei kuulu kellelegi, sa oled võlgu ainult sellele. Kes rõõmu lõi ja kannatuse tegi, su tundeid mingi tuul ei puhu ära. On piiritu su riik ja rajatu su piin, kui mägestikus ükski jalg ei astu. Just siis, kui kõige heledamalt sära, saagiks valib siin ja surub näoga igilume vastu. Kes rõõmu lõi ja kannatuse tegi.